Ӟечбуресь! Студиын Светлана Оконникова, эфирын «Элькун иворъёс». Удмуртиын 18,5 сюрс пала мурт 10 сюрс но солэсь бадӟымгес пунэмъёссы сэрен транспорттэк кыльыны быгатозы. Кай та 15-тӥ толшорысен, со сярысь кат улонэ пыӵаны кутске. Шаерысьтымы югдурез утисьёслэн ивортэмзыя, тыриськонъёслэн быдӟалазы 2,7 миллиард манетэз ортчемын. Асьсэ транспортэнызы ворттылон эрикрадзэс талалозы алимент тырисьтэм, тазалыклы изъян ваем муртъёслэсь, озьы ик сюдӥсь-вордӥсез ыштонэн, йыруж лэсьтэм бере изъян ваемен герӟаськем тыронъёсты берыктымтэ адямиослэсь. Ижкарын егит офицеръёслэн форумзы ортчиз. Отчы люкаськизы кыл кутытонэз быдэсъянъя управлениысь ӧнерчиос. Кыӵе юанъёс туннэ соосты сюлмаськыто но мар кыске егитъёсты та ужан удысэ, тодӥз Роман Вагинов. В конце 90-х годов пытались совершить побег при помощи вот этой кошки в одной из можгинских колоний. Побег был предотвращён. Кыл кутытонэз быдэсъянъя управленилэн музеез огшоры калыклы ворсамын ке но, со Ижкарысь одӥгез тужгес тунсыкоез. Чапак татысь адӟыны луэ пӧртэм арбериосты, кудъёссэ пытсэт сьӧрын пукисьёс лэсьто ӵемысь пегӟон понна. Соин ик та удысэ ужаны лыктӥсьёс азе чурыт куронъёс пуктэмын. Но егитъёсты со уг кышкаты, шӧдске. Рано уходим на пенсию, льготная пенсия, соответственно, и выплаты достаточно денежные. И после того, как ты покинул службу, ты можешь также обращаться в медицинскую часть. У меня отец как бы ветеран этой службы, и я решила по его стопам идти. Мынам аслам дышетӥсе вал, дышетӥз монэ обществознаниен, со мыным предложить кариз вал мыныны вот сыӵе институтэ. Асланьяз кытын ужалод, тодӥськод ни? Асланьзэ мон ужасько али Ленинский районын, уголовно-исполнительной инспекциын. Каждыйзлэн, ваньмызлэн тодэмзы потэ, кыӵе перспектива вань та ужын, направлениын. И вань-а перспектива? Вань-а перспективаосыз, вань. Сюлмаськытӥсь юанъёссэс егитъёс сётыны быгатӥзы кивалтӥсьёслы но. Озьы али ужаны кутскись офицеръёслэн тодэмзы потэ, воштӥськоз-а пенсие потон арлыд, кызьы тыриськоз уждун но со вӧзы пӧртэм ватсэтъёс, со сяна, кыӵе ужпум пукто кивалтӥсьёс та ёзэт азе. А задачи у нас одни: обеспечить исполнение уголовных наказаний в местах лишения свободы, соблюдать права человека в местах лишения свободы и приложить все усилия к тому, чтобы не было допущено побегов из-под охраны, массовых беспорядков, захватов заложников и так далее. Вот это наши основные задачи, которые решают сотрудники в исправительных учреждениях, следственных изоляторах. Ужан амалъёсынызы тодматӥзы кречетысь ожгарчиос но. Та пумиськонын басьтэм тодон-валанъёс егит офицеръёслэн ужазы кемалы тырмоз ай, шуо ӧнерчиос. Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Анай капиталъя программаез эшшо 5 арлы кельтыны ӵектэмын, но быдӟалазэ солэсь туэ мында ик кельтозы. Туэ анай капиталъя сертификатлэн дуныз 453 026 манет. Тодады вайтомы, программа йылпумъяськыны кулэ вал вуоно ар пумын. Премьер-министр Дмитрий Медведев но сое азинтонэз умоен лыдъя. Кыкетӥ но солэсь тросгес нылпи ваем понна коньдон сётонъя программа 2007-тӥ арысен ужа. Сертификат сётӥське одӥг пол. Отысь коньдонэз улон интыез умоятон, нылпиез дышетон, ипотекаез ворсан, сӧсыр нылпиослы тырлыкъёс басьтон понна кутыны луэ. Озьы ик анайлэн вуоно пенсияз кельтыны. Пичи Пургаын выль школалы кулэясько. Татын кык дышетсконниос: шоръёзо школа но гимназия. Кыказ ик чакламлэсь трос пиналъёс тодон-валан басьто. Дышетон кык сменаен радъяське. Кык школаын кыказ ик кык сменный полностью сыӵе, ик 670 нылпи, именно Пургалан, соос второй сменае дышетско. Али тани только письмо солы лэсьтэмын, дасямын. Тодады вайтомы, Россия кивалтэт школаосын выль дышетскон интыос кылдытонъя 2015-тӥ, 2025-тӥ аръёслы чаклам пуктэтэз юнматӥз. Соя Россиысь ваньмаз школаос пумен одӥг сменаен дышетонэ выжыны кулэ. Удмуртиын 131 школаосын дышетон кык сменаен радъяське. Отын 25 сюрс пиналъёс тодон-валан басьто. Программа быдэсъяськем улсын Ижкарын, Глазовын, Воткинскын, Алнаш, Сьӧлта, Кез, Дэри, Вавож но Эгра ёросъёсын выль школаос пуктыны, вужъёссэ тупатъяны-выльдыны чакламын. Ваньзэ-вылзэ 60 пала учреждениос. Ижкарысь аэропортын тупатъян-выльдон ужъёс понна куара сётон кутскиз. Со «Мерлыко Россия» ӵектос сайтын мынэ. Радъясьёслэн пусъемзыя, Ижкарын омыр транспорт уг азинскы. Со совето вакытэ кадь ик кылемын. Нош дунъёс мукет каръёсын сярысь вылӥынгес. Куара сётон кыстӥськоз 15-тӥ куарусёнозь. Ижкар аэропортысь самолёт ӝутскон-пуксён интыез выльдон ужъёс вуоно арын кутскыны быгатозы ни. Со лэсьтӥське Россиысь транспорт сӧзнэтэз азинтон федерал программая. Ижкарысь аэропорт 1974-тӥ арын усьтӥськиз. Со дырысен самолёт ӝутскон-пуксён инты рос-прос тупатъямтэ. Со арысь аре уродгес луэ. Удмуртиын выль коркаосын улӥсьёсты капремонт понна тыронъёслэсь мозмытыны быгатозы. Кивалтэт солы сӥзем катӵектос дасяз ини. Удмурт парламентысь депутатъёс сое юнматӥзы ке, тупатъян ужъёс понна взносъёсты 5 аръем но солэсь вужгес юртъёсын улӥсьёс гинэ тырозы. Капремонт понна тыриськонъёслэсь мозмытскыны ӵекто огназы улӥсь пенсионеръёсты но. 80 арессэс ортчемъёсты быдэсак, нош 70 аръемъёсты ӝыныезлэсь. Таиз катӵектос али Россиысь Кун Думаын эскериське. Пичи Пурга ёросысь Пугачёвоын ӝутскись черк йылэ киросъёс ӝутӥзы. Калыкез ӟечкыланы вуылӥзы Ижкар но Удмурт митрополит Викторин, элькун кивалтӥсьёс. Пугачёвоысь черкез ӝутонын эшшо одӥг пусйымон нунал. Тани храм йылэ киросъёс интыяськозы. Соосты вӧсяны но Пугачёвоын улӥсьёсты ӟечкыланы вуиз Ижкар но Удмурт митрополит Викторин. На многая лета. Берпуметӥ черк йылолъёс но нырысетӥез кирос вылӥе ӝутскиз. Сыӵе ик амалэн интыяськизы мукетъёсыз но. Черклэн вылтусыз ик воштӥськиз. Службаос али нуисько черк вӧзын сылӥсь вӧсяськон коркан, нош ваньмыз кутскиз 5 ар талэсь азьвыл. Мы ещё, помню, стояли под берёзками здесь, молились, ходили сюда вот несколько бабушек. Дождь, не дождь, снег, не снег, слякоть, не слякоть. Молились, стояли под берёзой, просили Господа, чтобы дал. И Господь нам, вот видите, такую красоту благословил построить. Вӧсяськон корка пуктэмзы ик 2011-тӥ арын луэм шукырес учыр дыръя милемды утиз, шуо Пугачёво котырын улӥсьёс. Инмарен валче, татын вал ини службаос, ортчо вал ини, и сомында коркаосмы кылиллям сӧсырмытэк. Потому что туж паймыса бертӥм вал и паймим, что коркаосмы сыло. Со быдӟа взрывъёс бере. Выль черк Инмар Анайлэн «Неупиваемая чаша» иконаезлэсь нимзэ нуллоз. Таӵеез Удмуртиын ӧвӧл ни. «Неупиваемая чаша» Богородицалэн иконаезлы вӧсясько калыкъёс, православный калык вӧсяське вина юэмысь дугдытскыны турттыса, тамак кыскемысь, наркотикъёсын вырисьёсыз и мукет урод ужъёс, привычка, ӟучен шуком, тани та иконалы вӧсясько. Ӟеч мылкыдын, здоровье куриськомы ваньмызлы, нылпиослы но. Кулӥм ке, нылпиос кылёзы татчы, озьы ик будозы, озьы ик куриськозы. Черкез вуоно арозь йылаз-пумаз вуттыны чакламын. Кайта Пугачёво кылдэм дырысен 100 ар тырме. Юбилейлы сӥзем ужрадъёс улсын храм но ӧсъёссэ усьтоз. Георгий Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмурт Элькунлэн историяз пусйымон дырпус. 1994-тӥ арын та нуналэ шаермылэн Конституциез кутэмын вал. Со инъет кылдытӥсь закон, государстволэн улонэзлэн валтӥсь катэз. Сое кутэмен кун тӧрлыклэсь но интыосын аскивалтонлэсь институтъёссэ юнматыны луиз. Экономика но мерлык ласянь югдурез огсыр карыны луонлык сётӥз. Удмурт калыклэн но асьме шаерын улӥсь мукет калыкъёслэн азинсконазы куинь валтӥсь законзы вал. Туннэ ужасез Конституция 21 ар талэсь азьло кутэмын. Кыкетӥзэ Удмурт АССР-лэн Вылӥ Кенешез юнматӥз 1978-тӥ арын. Нош нырысетӥез Конституция кутэмын 1937-тӥ арын. Та Конституция кылдэмен Удмуртия нимо пичи государство улыны эрикрад басьтӥз. Нош отын калыклэн шудо улонлы но азинэзлы осконэз кылдӥз. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.